Tere sõbrad! Kas sul on ikka soe ja ilus? Täna räägime minestamisest. Soe armastavad inimesed minestama. Palav on. Tavaliselt just palavas kipubki inimene minestanud. Kas sina oled minestanud? Ei ole. Aga kas teid olete minestanud? Ei ole. Aga kas te olete näinud kedagi, kes minestab? Ei. Ei. Kas te olete mõnikord hirmus? Palav on, päike paistab, inimesed seisavad püsti. Järsku keegi kukub potstima. Aga te näete. Ja ma ütlen teile saladuskattel. See võib juhtuda teie emmega ka. Ja teate, emmega juhtub ta tavaliselt siis, kui te kõikide emmedega juhtub, aga paljudega juhtub. Kui te tulete oma emme juurde, näpp on katki, veri jookseb, järsku emme vaatab ja vaatab teie katkis sõrme ja siis läheb kuidagi näost imelikuks ja kukub pikali maha. See on minestamine. Kas minestamine on ohtlik? Natuke jah, aga mitte väga. Minestamine tegelikult läheb ruttu mööda, kui laps oskab õiget esmaabi. Kõige esimene asi, mis juhtub siis, kui inimene pikali kukub? Siis jätke ta pikali. Ärge kuudete, et täiskasvanutele mõnikord rumalad kombed. Inimene minestab ära ja siis tiritakse ta pikali. Ja tiritakse ta pikali asendist üles, hoitakse kinni, kaarjutakse. See ei aita. Tahate, ma ütlen teile saladust, kuidas minestanud inimene hästi ruttu teadusele tuleb. Aga selleks on mul vaja sinu abi. Viska siia korraks selli. No nii. Inimene minestas ära. Teke niisugune liigutus. Tõske jalad klõpsti ülesse. Võikake oma sõbrale, et lase ei vala külma vetsi, anna kergelt rinna peale, näo peale. Ja ei lähe kuigi palju aega mööda, kui inimene teeb silmad lahti. Ja kõik on möödas. Ära muretse, minestamine läheb ruttu üle. Aga jäta ta pikali ja tõsta jalad ülesse. Ja ära lase täiskasvanutel teda istuma tirida. Sest lasteka laps teab väga hästi, et minestanud inimese koht on maas. Tada!